Jadi Pak ay ada lah bebinian datang ke rumah ulun, gogo aja, ulun kada hendak gue laki ulun masuk surga aja. Kenapa? Kebanyakan bininya gue aja. Ya Allah, sampai ke surga betemburuan. Makanya mulai dari bini jangan betemburuan. Dalam surga tuh kan lagi betemburuan kina. Itu bidadari kalau seandainya dia beludah di laut, laut nang masin jadi hambar. Kalau bidadari mengeluarkan menampayakan galangnya ke dunia, maka sebuting aja galang bidadari tampayakannya pacah matahari. Galangnya aja. Kalau bidadari menampayakan telunjuknya, laki-laki nang kuat nang jaga melihat telunjuk bidadari pingsan. Kae melihat telunjuk bidadari mati. Makanya kae jangan hendak melihat bidadari mati biar kayaknya. Bujuran. Ada seorang walinya Allah Ta'ala. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil wahidil ahad. Alladzi lam yalid wa lam yulad. والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأتباعه وذرياته خير العباد أما بعد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم لا حول ولا قوة إلا بالله لا حول ولا قوة إلا بالله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي فقد قال الله تعالى في القرآن العظيم وهو أصدق القائلين سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير وقال النبي صلى الله عليه وسلم حبب إلي من دنياكم ثلاث الطيب والنساء وجعلت قرة عيني في الصلاة أو كما قال صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. Yang sama-sama kita muliakan para habaib dan para syarifah, para alim ulama, guru-guru agama, tokoh-tokoh masyarakat, serta segenap panitia masjid yang dirahmati oleh Allah pada malam hari ini, dan seluruh panitia peringatan Isra dan Mi'rajnya Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan rombongan Maulid Al-Habsyi, bapak-bapak, ibu-ibu, hadirina wal hadirat yang tak bisa ulun sebutkan nama pian satu persatu karena menun sambati berataan subuh kada tuntung, tapi tak mengurangi rasa hormat dan takzim ulun lawan pian-pian barataan. Alhamdulillah thumma alhamdulillah ma'a syukrillah. Segala puji dan syukur milik Allah subhanahu wa ta'ala yang telah memberikan kita nikmat hidayah, taufik dan inayahnya sehingga kita pada malam hari ini bisa berkumpul di masjid yang penuh dengan keberkahan ini untuk sama-sama memperingati, mengagungkan, memuliakan bulan yang dulu pada ini bulan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam melakukan perjalanan
yang sangat mulia dan agung dan istimewa dan dirindukan, bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala yang tiada Tuhan yang disembah dengan sebenarnya, Tuhan kita yang sangat kita agungkan. Semoga perkumpulan kita di malam hari ini menyebabkan nantinya kita berkumpul bersama Nabi di dalam surga. Amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam marilah selalu kita ucapkan keharibaan junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta para sahabat, kerabat, pengikut dzurriyyat beliau sampai hari kiamah, yang mana dengan berkah beliau kita dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai sebaik-baik ummah. Dan sebelum ulun mengisi acara pada malam hari ini, terlebih dulu ulun ucapkan ribuan terima kasih kepada panitia pelaksana yang telah mengundang dan menyambut ulun. Masya Allah, mudah-mudahan undangan Fian ini mendapatkan keberkahan bagi kita semua dunia dan akhirah. Amin ya rabbal alamin. Dan tak lupa ulun ucapkan ribuan terima kasih kepada akhina fillah pembawa acara yang telah memberikan waktu dan kesempatan kepada diri pribadi ulun. Jikalau nantinya ada tingkah laku, perbuatan, kata-kata yang kurang sopan dan kurang berkenan di hati sampian, ulun banyak-banyak minta maaf, minta ampun, minta halal, minta ridha lawan pian. Ulun datang ke sini karena ingin mengambil berkah dari pian-pian. Mudahan kita bulik membawa berkah dan barakat. Amin ya rabbal. Biasanya di sini kalau Isra Mi'raj sampai jam berapa bulikan? Bo jawab bo. Allah Akbar. Ada nang pingsan kah? Insya Allah itu ampih mengantuk. Mun ulun kajut ini sawat mengantuk, kada bangun-bangun berarti mati toh. Bo oi jar asa di pahumaan. Bo saya kongpon saya kong oi musiah laki pian kena mangiau umanya oi jar kada romantis lalo. Orang umanya napa sayang, lumbus tapi abahnya. Allahu Akbar. Rasulullah tidak mengajarkan demikian. Allah mengajarkan labbaik labbaik Allahumma labbaik, inggih pun. Bo biasanya bulikan sampai jam berapa? Jam 10 jam pihan kita nah. Bujur juga jeneng harus jam 10. Pak biasanya ibu-ibu nih ke 7 lawas ke 7 satu mat. Ke 7 lawas ke 7 satu mat. Lawas ngapanya? Ke 7 lawas lah, inggih. Jadi malam ini kita jam berapa bulikan? Sampai subuh jam 1 baik ulun bulik bakunyong ke Sungai Kahayan. Allah. Pokoknya bila ulun lapar kita ampihan, ya kelak. Karena sumangka sudah mangurihingi, nah, pancok mangurihingi. Ini mun sawat habis sakipiran ini sakit parut kok. Alhamdulillah kita sekarang berkumpul di masjid yang mulia. Kita telah mendengarkan lantunan ayat suci Al-Quran yang dilafazkan dan dibawakan oleh qari kita, guru kita. Masya Allah. Subhanalladzi asra bi abdihi lailam minal masjidil harami ilal masjidil aqsa. Para ulama ahli tafsir banyak mereka mentafsirkan tentang ayat ini. Ini ayat menunjukkan telah terjadinya Isra Mi'raj pada malam 27 Rajab. Paman angkaral Isra wal Mi'raj faqad kafara bi ijma'il ulama.
siapapun yang tidak percaya dengan kejadian Isra Mi'raj yang dialami oleh Habibuna Muhammad, maka dia kafir menurut ijma' para ulama. Na'udzubillah tsumma Ayat ini dimulai dengan lafaz subhana yadullu annahu, ini menunjukkan bahwasanya perkara yang terjadi setelah ayat tersebut ila ajabi umurihi jara bainahu wa baina habibihi. Ini menunjukkan kejadian yang terjadi setelah lafaz ta'ajjub subhana. Ini menunjukkan kejadian yang ajaib yang terjadi antara Allah dan kekasihnya Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka kita bila melihat sesuatu yang ajaib, sunnat mengucapkan subhan. Melihat gunung yang indah, masya Allah, subhan. Melihat bebinian bungas, astagfirullah. Mat bin bungas, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Maka seksi benar. Ini salah. Orang astagfirullah langsung bakulim. Ini kada langsung bakuling. Ini melihat bebinian bungas, astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Ini malaikat bingung nih. Nyata aja malaikat ini maksiat, kan diterima oleh Allah istighfarnya ini. Jadi kejadian yang terjadi itu sangat luar biasa yang tidak dialami oleh manusia manapun. Bahkan Nabi Rasul selain daripada Nabi Muhammad tidak mengalami kejadian ini. Dan lafaz subhana, maha suci Allah. Maha suci apa Allah? Anis sifatin naqisah wa anis sifatil mustahilah wa anis sifatil madhmumah wa anis sifatil makhluqin. Allah itu maha suci daripada sifat-sifat kekurangan. Allah maha suci daripada sifat-sifat yang mustahil. Allah maha suci daripada sifat-sifat yang kada baik. Maka seluruh sifat yang mulia itu milik Allah. Maka Al-Quran dimulai dengan Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alif lam lil istighraq. Kullu hamdin mustahiqun lillah. Tiap-tiap pujian hanya berhak untuk Allah subhanahu wa ta'ala. Jadi Allah mustahil, Allah maha suci, mempunyai sifat seperti sifat-sifat makhluk. Lalu kita bahas tentang sifat 20. Allah bersifat wujud. Bu, pian betuhan lah. Kenapa ranai? Bu, pian betuhan lah. Kenapa kada menyahut? Wajib pian menyahut, bu. Bu, pian besian Tuhan apa kada? Tuhan pian siapa? Kenapa ranai? Pak, pian besian Tuhan lah. Tuhan pian siapa? Allah siapa? Bu, pian benabi lah. Nabi pian siapa? Muhammad siapa? Udah banyak ulun alhamdulillah untakuni, ibu-ibu, bapak-bapak nang lamak, nang kurus, nang tinggi, nang rendah, nang putih, nang hirang, nang latat, nang habuk kok. Pak, bu, pian betuhan kah? Betuhan. Tuhan pian siapa? Allah. Allah siapa? Tuhan pan. Pian banabi kah? Banabi. Nabi pian siapa? Muhammad. Muhammad siapa? Nabi pak. Tabulang bulik. La yasihul ibadah illa bima'rifatil ma'bud. Kada sah ibadah kita kalau kita tidak kenal siapa yang kita sembah. May ya'budul asma duna dzati fahuwa kufrun. Orang nang tasambah nama bukan tasambah nang ampun nama, dia kafir. Na'udzubillah summa na'u. Jangan kita sama orang-orang non muslim gin tahu Tuhan kita Allah.
Orang-orang non muslim pun tahu siapa nabi kita Muhammad. Masa tidak ada perbedaan kita dengan mereka? Makanya awwaluddin ma'rifatullah. Awal agama kita harus kenal dengan Allah. Ma'rifatullah itu ada ma'rifatul am wa ma'rifatul khas. Ada orang kenal dengan Allah dengan ma'rifah yang umum, umumul muslimina wal muslimat. Ada khas, khawasul muslimina wal muslimat. Maka minimal kita kenal Allah dengan ma'rifah yang am. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam 13 tahun Pabu mengajarkan ketauhidan. Rasulullah Isra Mi'raj bertemu dengan Allah. Tusyahadu dzatu lidzat. Maka guru sekumpul beliau mengajarkan murid-murid sidin tentang tauhid itu. Masya Allah, lawas sidin melajarakan tauhid lawan murid-murid sidin. Maka Allah Maha Suci, subhanallah. Allah bersifat wujud, maka Allah mustahil. Maha Suci Allah bersifat adam, tiada. Allah ada nang tiada itu kita. Kenapa? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Isra Mi'raj, beliau bertemu dengan Allah. Sebelum berangkat beliau dibersihkan, sebelum berangkat beliau disucikan. Padahal Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam manusia yang paling suci, hati beliau yang paling bersih, tetap dibersihkan. بينما النبي صلى الله عليه وسلم مضطجعا عند الحجر بين الرجلين عمه وابن عمه حمزة وجعفر بن أبي طالب إذ أتاه جبريل وميكائيل ومعهما ملك آخر فاهتمموا حتى جاءوا به زمزم ثم أوتي بتست من ماء زمزم فشق من ثغرة النهر إلى أسفل البطن فخرج منه حظ الشيطان وملأه حلما وعلما ويقينا وإسلاما ثم ختم بخاتم النبوة ثم أوتي بالبراك ملجما مسرجا بلابة الأنبياء والمرسلين لا يصف بالذكرة ولا بالأنثى له جناحان في فخذاه مضطرب الأذنين وجبريل عن يمينه وميكائيل عن يساره إلى آخر القصة. Ketika Rasulullah di malam 27 Rajab beliau dibawa oleh Jibril. Bu, Pak, tahukah pian lawan Jibril? Bu, tahulah lawan Jibril? Bu, lawan Jibril tahukah kada kah? Tahu apa kada? Anda kah berdapat? Masya Allah. Dibawa Rasulullah oleh Jibril ke sumur Zamzam. Kaima utahirah. Hati Rasulullah sudah bersih. Ini isyarat Pak Bu, selama hati kita masih ada sifat tercela, kita tidak bakalan bisa wusul ilallah, sampai kepada Allah mendapatkan ilmu ma'rifah. Selama di dalam hati kita ada aghyar, ada akwan, sesuatu selain daripada Allah, maka kita tidak akan bisa mendapatkan ilmu ma'rifah. Innallaha la yakhluqu jawfani libni Adam. Maka ini isyarat. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dibersihkan padahal beliau sudah bersih. Maka kita ketika ingin salat, as-salatu mi'rajul mu'min, salat adalah mi'rajnya orang beriman, maka kita diwajibkan berwudu. Sahlah orang sembahyang kada berwudu Pak? Sah apa kada? Makanya bebinian kalau datang bulan haid nifas itu wajiblah sembahyang. Bebinian, mohon maaf ayahanda ulun maju ke muka. Bebinian bila datang bulan sembahyang apa kada? Kada bila nifas sembahyang apa kada? Jadi bila bebinian datang bulan itu kada sembahyang. Berarti kalau lalakian kada sembahyang berarti inya datang tupian lama deh kada ulun.
Allahu Akbar. Kenapa? Karena bila datang bulan pian baudu, udunya sah apa kada? Ya siapa saja. Karena wudu batal apabila ada keluar di antara dua jalan, muka lawan belakang, walaupun nang keluar angin, apalagi nang keluar darah, maka kada sah wudunya, maka kada sah juga salatnya. Ini makanya wajib belajar ilmu fikih. Allah subhanahu wa ta'ala maha suci, Allah bersifat wujud, kidam, baqa, mukhalafah lil hawadis, qiyamu ta'ala binafsih. Mun kita bahas wujud aja insyaallah subuh kada tuntung. Allah bersifat wujud berarti kita bakalan kadada. Mana dalilnya? Dulu kita kadada, sekarang ada, bakalan kadada. Wafat. Wujuduna bainal adamain wal wujud bainal adamain fahuwa adamun. Adanya kita antara dua yang tiada, didahului oleh tiada, kemudian ada, kemudian bakal tiada. Wal wujud ada antara dua nang kadada, fahuwa adamun, itu hakikatnya kadada. Jangankan baisian wujud fa bu, baisian sifat aja kita kadada, maka kita harus ingat kita bakalan tiada. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam perjalanan Isra dan Mi'raj, beliau melihat umat beliau yang ada di surga. Kada usah dikisahkan surga nih, Bah. Pokoknya dalam surga itu, Bah, hancur liur. Taulah pian bidadari, Pak. Bidadari itu ya Allah, setiap laki-laki kena masuk surga dapat istri 12.100. Ya Allah. Maka bidadari itu sudah bertulisan di dadanya. Siapa ampunnya nya bestempel lah di dada itu. Kada kawa apabila tulisannya bakran, kada kawa si utuh mengambil. Sudah bestempel. Jadi Pak ay ada bebinian datang ke rumah ulun, gogo aja, ulun kada hendak gue laki ulun masuk surga aja. Kenapa? Kebanyakan bininya gue aja. Ya Allah, sampai ke surga betemburuan. Makanya mulai dari bini jangan betemburuan. Dalam surga tuh kan lagi betemburuan kina. Itu bidadari kalau seandainya dia beludah di laut, laut nang masin jadi hambar. Kalau bidadari mengeluarkan, menampayakan galangnya ke dunia, maka sebuting aja galang bidadari tampayakannya pajah matahari. Galangnya aja. Kalau bidadari menampayakan telunjuknya, laki-laki nang kuat nang jaga melihat telunjuk bidadari pingsan. Kai melihat telunjuk bidadari mati. Makanya kai jangan hendak melihat bidadari mati pian kayaknya. Bujuran. Ada seorang walinya Allah Ta'ala, Pak Bu, beliau bermimpi bertemu dengan bidadari di surga. Baya bangun melihat bininya, nah hambar liur, kada benapsu lagi lawan bini kan, cuman tak mimpi lawan bidadari pian. Ya Allah, makanya bebinian tuh himong bener, engkau adalah bidadari surgaku. Ya dusta belain. Itu kata-kata pujian bagus saja, Pang. Ya kalah. Allahu Akbar. Itu surga. Rasulullah diperlihatkan neraka dalam Lailatul Isra'i wal Mi'raj. Ini isyarat kita bakalan tiada, kita bakalan menempati dua tempat, imma jannah awin nar, surga atau neraka. Yang jadi pertanyaan, Bu, di neraka banyak bebinian apa lalakian? Bu, di neraka banyak bebinian apa lalakian? Ini merasa hak. Pak, di surga banyak lalakian apa bebinian? Di surga banyak bebinian apa lalakian?
nyaman ae lalaki anjar. Di neraka benar banyak babinian, tapi di surga juga banyak babinian. Surga itu bahasa Arabnya jannah. Lun betakun jannah itu ngaran lelaki apa babinian? Ada kasih lelaki ngaran jannah, adakah? Jannah itu ngaran babinian apa lelakian? Ini hebatnya babinian, Pak. Kalau dibahas Rasulullah itu pernah menangis terisak-isak karena terkenang banyak umat beliau dari perempuan yang masuk ke dalam neraka. Mudahan pian bu masuk surga berataan. Bu, hendak masuk surga kah? Hendak kah masuk surga? Mati ada mini. Hakunlah. Tanda kita ini baik apa kadanya, bila sudah siap mati demini bagus toh. Pian hakun labu mati demini, Bo. Pak, aku nggak mati demini pian. Kada aja sidin. Iya nggak ada. Bagus saja kayak haji di sini aku mati, hendak memperbanyaki amal ibadah bagus. Tapi bila berdoa panjang umur tuh hati-hati. Harus dibuat Allahumma tawil a'marana, ya Allah panjangkanlah umur-umur kami, jangan tertinggal. Wasahih ajsadana, sehatakanlah dua awak-awak kami. Membaca doa itu makanya belajar lawan guru nih, guru kita ada nasin panjang umur na, ya kah? Sehat pulangan sidin. Ini berdoa panjang umur, wasahi aja sadana tertinggal. Iya nangka ini gering, man 20 tahun gering aja. Iya ini ujar Habib, yamutu wala yahya, hidupnya kada bemutu, maha bisakan biaya. Bujur kakak dah. Maka bila berdoa panjang umur, sehat badan. Berdoa itu bilang belajar. Orang bila nak menyembahkan kan Allahumma tawil umri, ya Allah panjangkan umurku. Ada pian di kampung ulun imam dilanggar mati bang sudah sidin. Membaca doa Allahumma tawil umurana. Anaknya pesantren murid ulun digawil oleh nang anak bah salah pian bahaya baca doa nih to nya umrani a'mar bahaya. Jangan umurana napa nak, bila pian membaca umurana artinya bahaya Allah panjangkan gusi kami. Jadi ujar nabi memadai gusiku bangkak taros. Ini kisah nyata pian ninggal dah orangnya kan. Makanya baca doa itu belajar karena bahaya. Maka bila ada guru sayangi, bila ada guru ambil ilmunya lawan sidin. Karena bila guru kadada walang. Dulu Pak Bu pernah kejadian orang betajak rumah. Biasanya bila naik tihang itu baca doa selamat apa kada? Sembayang hajat apa kada? Kalau di negara pian disuruh nang betianan nang pamulaan itu menjapai tihangnya, sini ya juga kah? Kada kala di negara pian nang buris-buris itu nang tian pamulaan disuruh menjapai tihang. Ulun mahaya akan bae. Kalau beta berusuk apa berparut buris nih tah. Lalu tuntung sembahyang hajat, ujar ampun rumah, isuk beisukanlah kasih ini pulang baca doa selamat. Menaikkan tihang kan. Imbah sembahyang subuh, surungan sudah siap. Jam 6 gurunya kada datang. Di kampung tuh guru sekungannya tua pulangan. 6:30 kada datang juga. Jam 7 kada datang, diambili ke rumah. Guru, ingatkah pian kita menajak Tuhan membaca doa selamat besukan nih. Jisin aku ingatai. Kenapa pian kada datang? Kami menghadangi. Aku nih jisin behiraan nah. Nih aku betangger luang aja. Aku kada kawa. Boleh kayak tuan rumah nih. Ujar tuan rumah nang membaca doa gurunya behiraan. Kada kawa hadir. Adakah di sini nang bisa membaca doa selamat? Dudukan berataan. Jenang sekong aku ada bisa. Jenang sekong aku ada bisa. Berataan kada bisa doa selamat.
Ujar tuan rumah, sudah nang membaca doa besokan nih tukang je tukang aku kada bisa. Pokoknya bila tukang kada hakun baca doa besokan ini upahan semingguan kada ku julung, maka hari Kamis bahaja tukang ni maulah huwal nih semingguan anak buah banyak. Paksa nangaran tukang tuh rancak mendengar orang berdoa selamat sebelum doa itu kan tawassul. Tukang ini kada bisa, cuman ingat ila hadrati diitisin wadi banyak nang kaini nih. Lalu ujar tukang ila hadrati faiz wa pampudak waruti humbul al-fatihah. Nang hadir kada tahu juga. Jebeginya mantap juga tawassulnya. Faiz tuh wali siapa aja? Pampudak roti humbul. Baca ayat Fatihah cakap ibarat ini wa ila hadrati sumangka walimau walangsat wa kastila wa buah naga al-Fatihah. Cakanya nih. Sudah tuntung baca Fatihah. Amin amin. Ujar tukang bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Amin je bagiannya. Sudah tahu aku kada bisa disuruh membaca doaun. Amin. Tapi aku tak paksaun. Amin. Amun kada ku baca akan kada dijulungun. Amin. Pulusun. Amin. Mudahan nang ampun rumah lakas jion. Amin ya bagiannya. Pokoknya on aja. Istirahat dulu. Umpat minum. Ketuntungan enggak? Tuntungan. Nggih, mudahan selamatan. Amin. Allahu akbar. Oh, nggih. Allahu akbar. Sudah. Nggih. Maka ini menunjukkan begitu pentingnya ilmu. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beliau ketika Isra Mi'raj diberikan oleh Allah wa mala'ahu hilman wa ilman wa yaqinan wa islaman, adanya ilmu. Maka Pak Bu, wajib kita menuntut ilmu. Setelah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diberikan ilmu, beliau mendapatkan perjalanan yang istimewa, Isra dan Mi'raj, bertemu dengan Allah. Beliau mendapatkan perintah sembahyang 5 waktu, yang dulu adalah 50 waktu. Kemudian diusul oleh Nabi Musa alaihi salam
menjadi 5 waktu. Walaupun 5 waktu, pahalanya tetap 50 waktu. Alhamdulillah Pak Bu, sembahyang cuma 5 waktu. Coba bayangkan kalau seandainya 50 waktu. Hanya tuntung membaca doa, Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli alaihi wasallim. Azan pulang kaum. Iya kah? Hitung jawabnya 50 waktu pian. Tetapi Allah, Masya Allah, Allah tidak ingin memberatkan kepada umat Rasulullah. Innama al-usri yusra, ad-dinu yusrun. Nabi pun bersabda, yassir wa la tu'assir. Maka yang membuat berat itu adalah nafsu kita. Yang membuat berat itu adalah kurangnya ilmu kita. Kalau kita paham berapa hikmah yang Allah berikan di dalam salat, itu Masya Allah. Orang-orang non-muslim meneliti kenapa para kiai itu mereka berusia panjang, kenapa para kiai tubuh mereka sehat. Ternyata orang yang sering sholat itu membuat tubuh mereka sehat. Coba Pak Bu, pernahkah pian mendengar tuan guru ceramah memadahkan Nabi kena penyakit urat masam? Adakah sini kena penyakit urat masam? Adakah Nabi kena penyakit manis kancing? Ada. Adakah Rasulullah kena penyakit kolesterol? Pernahkah Rasulullah cuci darah? Rasulullah sehat karena apa? Beliau salat sampai bengkak kaki sidin. Pertanyaannya, biasakah pian sembahyang sampai bengkak betis? Ulun betakon, bila sampai kena bulan Ramadan itu taraweh, pian memilih imam nang capat kah nang lambat kah? Ujar di sidin nang capat. Bujur kelak. Ayo, pian memilih nang capat apa nang lambat? Bila imamnya capat, hibak tuh masjidnya. Apabila imamnya lambat, itu ya Allah, hibak tunggul masjid pada jemaahnya. Ini kita wajarlah kadangkala banyak penyakit yang menimpa menggerogoti tubuh kita. Karena di dalam gerakan salat itu Masya Allah, kalau kita bahas mulai takbir, berdiri betul, rukuk, sujud, semua gerakan itu mengandung Masya Allah hikmah secara zahir, hikmah secara batin. Itu nanti dibahas di lain kesempatan. Rasulullah setelah Isra dan Mi'raj ini langsung naik akan aja buraknya. Ini sudah turun nih. Ini jadi guru bila burak itu bila ikam ceramah kena naik akan buraknya, turun akan empihan. Ini parak sudah ya kah? Pian dak tarus kah kada kah? Tukang parkirnya lagi tarus. Subuh 27 Rajab Nabi tidak salat subuh. Belum salat. Kenapa? Karena Jibril masih belum mengajarkan bagaimana salat 5 waktu. Zuhur baru Jibril datang, baru diajarkan oleh Jibril salat zuhur begini, asar begini, maghrib begini, isya begitu, subuh. Ini isyarat Pak Bu, kada sah orang sembahyang walaupun bacaannya sama, gerakannya sama, tapi tidak kenal bagaimana cara meletakkan niat qasad ta'arud ta'yin. Bagaimana rukun 13, mana rukun qauli, mana rukun fi'ni, mana rukun qalbi. Kalau inya kada bisa, kada tahu, maka salatnya sia-sia. Maka wajib belajar ilmu fikih. Jangan tak pengaruh ikam mengaji ngapa di situ fikih cah, ikam tak kaji kulit, orang cari isi. Orang jawab, pian hakunlah hidup kada bakulit. Akun kah tangkurak warak, akun kah pian bisen bini kada bakulit. Ni buah mun kada bakulit apa habar?
Ini sumangka nih setelah dikuyak lakas buruk karena kulitnya kadada. Siapa yang menghina syariat Rasulullah ini min asbabir riddah, salah satu penyebab murtad. Na'udzubillah summa na'udzubillah. Maka orang sembahyang ini perlu belajar, Pak. Sering ulun ceritakan dulu di hulu sungai pernah kejadian ada Pak Haji datang haji. Biasanya kalau orang datang haji itu kan 41 hari doa mustajab. Dinta kala lalu sin datang diregep, makanya orang datang haji diregep, dicium. Inya sunat betamuan itu apabila lawas kada badapat sunat beregapan. Orang datang haji ragap hajinya, jangan meragap hajinya. Maragap tuh pulang bah ingat ini meragap haji Abu Himad pak pernah pian di negara diragap hajinya menangis menggaung jurang ji sudah ji ikam selamatan sudah ji ikam sudah sampai ji ke benua ji Haji Sidin sudah ji jangan menangis lagi ujar sini ikam tak acak bisul kubung lain hajinya bebisul diragap bagiannya kegencangan tak acak bisul apa kabar tatah ngesurang. Makanya bila bergap itu jangan gencang-gencang. Sama juga salaman, jangan gencang-gencang. Ini salaman nah dipulas tangan guru. Pak tasilahu guru. Makanya saya kong pulangan salaman mencium tak, saya kong mencium. Maka saya kong mencium hingus-hingusnya kasihan. Behingus tangan tuan guru. Untung ada yang bisa singut pulang mencium. Menyapu ya kan bisa singut. Untung juga biar. Allahu Akbar. Lalu jer bagiannya ji imam ji waktu itu dilanggar bian ada di masjid kada ujar sidin aku uyuh lagi ji sidin kada ji kami nak ambil berkat pian jadi imam pian berdoa tu mustajab ji kada ji sidin aku uyuh padahal dalam hati ujar haji aku kada bisa sidin sah paham kada bisa kada akon jadi imam seminggu tusil begini pulang ji imam ji pakainya lah di sini aku yuh lagi di sini sidin sambil menghafal ayat sambil menghafal Fatihah sambil belajar ringkas cerita malam 40 asar datang kaum lawan tokoh masyarakat ji imam kami sudah 39 hari mahadang nah malam ini pian malam ke-40 terakhir doa mustajab pokoknya pian harus jadi imam kada hakun jadi imam kami pukuli ulu sungai saya kebun kuntawan datang nah mau kada mau ujar haji ayo aku naik sidin sudah menghafal 39 hari menghafal sidin sawat belajar diumumkan dilanggar ibu-ibu bapak-bapak malam ini haji hakun jadi imam alhamdulillah aja begini turunan nang betianan parak bulan turun kain nang bungkuk turun paninian nang marak dingin turun kakanakan turun maghrib disuruh imam begamis no haji juga no maju sidin istawo orang istawo sin kada sawo aja sidin jadi begini kayak sudais juga nih imam nih istawo himung hibak langgar pian boy hibak Allahu Akbar jadi begini kada sia-sia penantian Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Rabbil Alamin hanyut begini mendengarna nang betianan hanyut nah kayak ya juga nah sembayang kayak tunggul di sungai nah gerak-gerak kayak ini Bismillahirrahmanirrahim Ara'aita alladhi yukadzibu biddin fadzalika alladhi yad'u al-yatim wala huddu ala ta'amil miskin fawailul lil musallin alladhina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin
sasat tak Fatihah. Makmum bingung ini diaminakan ke guru kada ka guru ulun betakun na kaya abang ini diaminakan ka kada ka diaminakan ka kada ka saparuh maaminakan saparuh kada saparuh tertawa menggelakak sasat ye sasat teh sasat ye sasat. Haji ini kita tahu-tahu mak Allahu Akbar rukuk berpikir sidin kenapa orang maaminakan 2 kali jisidin 2 kali amin bah jisidin sasat tak Fatihah aku nih ini gara-gara orang dipaksa ya kayak ini daripada aku dipukuli haji baik aku maju kenapa le aku jadi sasat jisidin. Oh jisidin kealunan kalau aku membaca kami dulu kalau baca menghafal Quran itu disuruh bealun membaca bila alun tuntong maancapi nyaman tapi bila patuh ancap suruh membaca alun ya baca yasin mubin ketia mubin bahaya bah haji nih aku ke alunan udah rakaat kedua tuntung pulang Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmanirrahim Maliki Yaumiddin. Bah je begini nek satu napas juga pulang Fatihah. Waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim Qul ya ayyuhal kafiruna la a'budu ma ta'buduna wa la antum 'abiduna ma a'budu wa la ana 'abidun ma 'abadtum wa la antum 'abiduna ma a'budu wa la ana 'abidun ma 'abadtum wa la antum 'abiduna ma a'budu wa la ana 'abidun ma 'abadtum wa la antum 'abiduna ma a'budu wa la ana 'abidun ma 'abadtum wa la antum 'abiduna ma a'budu. Kainang bungkuk tuh mengangkat krak jisidin bah jakae pemulaan sasat nang kedua kada bakal tuntungan parak isa dah abut ya nang betianan keduduk panat orang parak bulan maka sakit pinggang wala na'abidum ma'abadtum wala antum ma'abiduna ma'abud wala na'abidum ma'abadtum wala antum ma'abiduna ma'abud. Hajinya bingung hendak ampih kada kawa dibaca tersambung taros orang hanya menghafal dah haji kayak ini dah muyak sidin Allahu Akbar Assalamualaikum warahmatullah tinggal kaumannya surangan umumnya nang lain bulikan ini gara-gara napa orang sembahyang bila sin bepadah kada hakun jangan dipaksa karena jadi imam tuh perlu di Masjid Jami Ibrahim pian gurunya guru ulun ya kan ulun imam sana ulun alhamdulillah pimpinan imam di sana jadi gurunya guru ulun waktu itu ulun imam pak anumnya sembahyang zuhur nang di belakang imam nih behapal orangnya tahu di belakang imam aja kenapa sidin hayal tak salah rokok Allahu Akbar yang di belakang subhanallah aja yang di belakang berdiri sidin saya kok pulang nyaut subhanallah aja langsung sidin duduk saya kok pulang subhanallah aja bingung sidin muyak kebanyakan yang subhanallah tinggal akan sidin buka kada be imam lagi yang di belakang kada bisa menggewil ngapa batal biar batal kada batal. Makanya perlu belajar orang sembahyang kada belajar itu ya Allah ya Rahman. Makanya fikih wajib ini sudah isyarat dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jangankan urusan akhirat, urusan dunia bila kada belajar kacau. Ada kai pian betakun kada belajar kada kai ini marap dingin. Lalu marap dingin ujar kai cutuk orakan aku ubat nang cucu ini bahapal juga ngapa kai ubat nang manis kan nang pahit kah nang manis cuai aku ini sudah kada begigit yang dipahit-pahiti ditukarakan oleh nang cucu ubat sirup paracetamol dibacai oleh kai sebelum diminum kucuk 3 kali. Apa kabar? Kai ini pengalaman mengucok
Sebelum minum kocok siden. Maka apa habarnya? Bukan bertambah sigar. Cok, kenapa jah aku semakin gering minum obat nih neh? Disuruh minum 3 kali sehari. Sebelum minum kocok 3 kali. Ada 9 kali lah sidin mengocok. Ujar kailah tulah tukulah-tuk. Nah ngapa jeneng cucu nih? Nah aku baca ini aja. Nah apa habar? Salah paham pian kayak ini ngapa? Dalam urusan dunia aja kada beilmu kacau, apalagi urusan akhir. Kita pun bakal meninggal dunia. Nanti kita ditanya oleh mungkar nakir, marabbuka wa man nabiyyuka wa ma kiblatuka. Mun kita damini aja kada kawa menjawab, bagaimana ketika kita bertemu dengan mungkar nakir? Maka kita alhamdulillah dalam momentum seperti ini. Bagaimana guru sekumpul beliau mengajarkan murid-murid beliau ilmu-ilmu yang menyelamatkan buat kita. Ilmu fikih diajarkan oleh beliau, tariqah diajarkan oleh beliau, tauhid diajarkan oleh beliau, tasawuf diajarkan oleh beliau. Maka pantaslah Allah berikan kemuliaan kepada sidin. Allah berikan keistimewaan lawan sidin. Allah berikan karamah. Wallahu alam, salah satu karamah sidin yang diceritakan oleh guru ulun. Ampun maaf, jar guru ulun mengisahi. Dulu ada Habib dari Jawa. Bepandir kayak ini, orang-orang Kalimantan, orang-orang Banjar sedikit-sedikit guru Zaini, sedikit-sedikit guru Zaini, sedikit-sedikit guru Zaini. Sidin masih belum kenal dengan guru sekumpul. Kenapa Allah takdirkan sidin beilang ke Banjar, ke Martapura, dan bertemu dengan guru sekumpul. Pada waktu itu guru sekumpul terima tamu. Ada orang hajat ini, itu. Ketika Habib tadi di depan pintu, apa kata guru sekumpul? Ketika Habib assalamualaikum, waalaikumsalam Bib. Takajub tuh Habib. Tahu dari mana saya ini Habib? Padahal belum pernah ketemu. Kenal apa enggak? Assalamualaikum Bib. Bentar ya Bib, tunggu dulu. Bingung nih Habib. Berarti ini guru sekumpul kasyaf, tahu bahwa sidin Habib. Selesai datang Habib. Bib, gimana kabar sempian? Bib, saya bisa minta tolong enggak? Jar guru sekumpul. Apa guru? Tolong sempian ambil kerikil batu di depan musalla Raudah sana atau di belakang sana. Ambil batu sini, bawa kemari. Berjalan ini Habib nih cari batu. Ujar sidin, saya ambil yang sedang-sedang aja. Bukan yang besar, bukan yang kecil, diambil yang sedang-sedang aja. Dibawa sidin. Ini guru batunya. Diambil oleh guru sekumpul, dikuliming sidin. Kuliming sidin. Bib, mana tangan sempean? Ini Habib kita kau pandir lagi. Dibuka oleh Habibna. Dijulung oleh guru sekumpul. Masya Allah, batu itu berubah jadi berlian. Kagetlah ini Habib. Benarlah guru Zaini adalah waliun min auliyaillah. Pantaslah orang Banjar memuji guru Zaini. Ketika itulah sidin ampih ma'aktirat guru sekumpul. Caka tahu leh, kita bawa batu aja lawan sidin ya kalau caka tahu. Caka kita bu ay bisa ilmu nang ini kuliming nih limau nih kuliming jadi berlian. Caka arwah caka itu kalah dapat arwah tagal kada bisa. Ini karamah. Maka siapa yang menjamaah, siapa yang menghimpun baina syariah, antara syariat wal hakikah wat tariqah wal ma'rifah, faqad tahaqqaqa. Orang yang menghimpun pada dirinya ilmu syariat, ilmu tariqat, ilmu hakikat, maka dia tahqiqlah, maka Allah berikan dia karamah. Inilah yang diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan perkumpulan kita di malam hari ini menyebabkan kita berkumpul bersama Nabi dan para wali di surganya Allah serta memasukinya bi ghairi hisab.
Mudah-mudahan Allah selamatkan kita dunia wal akhirah. Mudah-mudahan kita diberikan rezeki yang banyak, yang halal, yang penuh dengan keberkahan. Mudah-mudahan kita diberikan kesehatan, keafiatan dalam taat dan ibadah kepada Allah. Mudah-mudahan kita diberikan qabul hajah dunia wal akhirah. Mati beriman, husnul khatimah, masuk surga bighairi hisab, berkumpul bersama Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Kiranya hanya ini yang dapat ulun sampaikan. Ulun banyak-banyak ampun maaf, minta halal, minta ridha, minta ampun lawan pian barataan zahiran wa batinan. Wabillahi taufiq wal hidayah wal ridha wal inayah. Thumma assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.